Semiha'nın Dünyası adlı kanalımdan selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi çay kahve yanına 5 dakikanızı bile almayacak çıtır çıtır atıştırmalık fındıklı krokan tarifim var. Tavamı ocağıma aldım. 1 su bardağı şekerim var. Tavamın tabanını kaplayacak şekilde şekerimi döküyorum. Tavayı sallayarak şekeri her tarafına yaydım. Ocağımın altında orta derecede açtım. Hiç kaşık değirmeden şekerimin erimesini bekliyorum. Tavamı arada bir sallıyorum. Şekerimin hepsi eriyene kadar dediğim gibi kaşık değirmiyorum. Şekerim yavaş yavaş erimeye devam ediyor. Şekerler eridi sayılır. Çok az kaldı. Kaşıkla hafif karıştırarak kalanları da iyice eritiyorum. Bu arada ocağımın altını kıstım. Şekerlerim iyice eridi. Bu kadar yeterli. Eğer çok durdurursak karamelize biraz daha kararır ve acımsıtırak olur. 1 tatlı kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Tereyağım eriyene kadar tekrar karıştırıyorum. Ocağımın altı da halen kısık. Ben fındıklı yaptım ama başka kuru yemişlerden de yapabilirsiniz. Dediğim gibi çay kahve yanına gerçekten kıyır kıyır çok güzel oluyor. Çocukların eline de şekerleme olarak verebilirsiniz. Tereyağım da iyice eridi. 1 kase iri kırılmış fındığım var. Onu ekliyorum. Karıştırarak fındıkları da karamele iyice buluyorum. Ocağımın altı halen kısık. Fındıklar karamelle iyice karıştıktan sonra ocağımın altını kapatıyorum. Tezgahımın üzerine yağlı kağıt serdim. Fındıklı karamelimi üzerine döküyorum. Krokanımızı soğutmadan yağlı kağıda kaşıkla yayalım. Krokanı yağlı kağıda koyarken birer kaşık olarak ayrı ayrı da koyabilirsiniz. Ya da benim gibi böyle yayıp dilimleyebilirsiniz. Eğer bu şekilde yapacaksanız krokanınızı soğutmamanız gerekiyor. Üzerine bir yağlı kağıt daha serdim. Merdane ile üzerinden bastırarak biraz daha yayıyorum. Krokanımı biraz daha incelttim. Yağlı kağıdımı açıyorum. Dediğim gibi ben dilimleyeceğim. İsterseniz soğuduktan sonra elinizde de kırabilirsiniz. Ama dilimlediğinizde daha kolay kırılıyor. Krokanım hala sıcak. Eğer soğutursanız dilimlemeniz de zor olur. Krokan soğudukça dilimlemesi de zor oluyor. O yüzden oldukça hızlı olmanız gerekiyor. Krokanımı küp küp şeklinde dilimliyorum. Çok da iyice ayırmanıza gerek yok. Soğuduktan sonra zaten elinizde kırılacaktır kolaylıkla. Ucundan 1-2 tanesini kıralım. Daha tam soğumadığı için gördüğünüz gibi zor ayrılıyor. Krokanımın alt tarafı daha sıcak. Kalanları ters çevirdim ve beklettim. Soğuduktan sonra elimle gördüğünüz gibi hemencecik ayrılıyor. Krokanlarımız hazır. Bir kavanozda saklayıp çay kahve yanında misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Çocuklarınıza da şekerleme olarak verebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Tarifim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin.
Kanalıma destek vermek için abone olmayı da unutmayın. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.